Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит Адлертәи Ԥсоутәи агәаҭарҭа аушьҭырҭа ҭыԥқәа русура иазкны. Аилацәажәара иалахәын ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Килба, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Зураб Марганиа, Аԥсны аҳәаахьчаратә усбарҭа аиҳабы Надар Чачхиани. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥхын агәазы аусура еилашуеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы уажәааны уахыки-ҽнаки Ԥсоутәи ацҳа иқәсны ицо-иаауа рхыԥхьаӡара акыр иацлоит. Аҩ-ҳәынҭқаррак аҳәаақәа рҟны ишаԥу еиԥш, аҳәаахьчаҩцәа рнаҩс рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡоит егьырҭ аусбарҭақәа рхаҭарнакцәагьы. Дара реимадара зеиԥшроу акыр иахьыԥшхоит аҳәааҿы аҭагылазаашьа. Убри азоуп егьырҭ азҵаарақәа инырваргыланы Рауль Ҳаџьымба уи заликааз. Ситуация на границе остаётся достаточно сложной. При всём том, что есть определённые работы, выстроены соответствующие взаимоотношения. Я отдавал соответствующие распоряжения и Совету Безопасности, и вам, какие нужны действия для того, чтобы создать соответствующие возможности улучшения качества работ как с нашей стороны, так и с российской стороны. Для того, чтобы на российской стороне эта ситуация изменилась, нужно говорить с представителями тех структур, вышестоящими руководителями, которые представлены на границе. Ԥсоутәи агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥаҿ зуалԥшьа назыгӡо Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа аԥхын ааира рҽазыҟарҵоит, арахь иаауа аныҟәаҩцәеи аԥсшьаҩцәеи рхыԥхьаӡара ҳасаб азуны. Агәаҭаратә усқәа зегьы ишахәҭоу еиԥш имҩаԥаҳгоит. Аиҵахара хәыҷык иҟалозаргьы, уи аԥхын ауаа рацлароуп изыхҟьо. Егьыс еиҵахара амаӡам, амашьына агәаҭароума, атәылауаҩҵәҟьа игәаҭароума, зегьы ишахәҭоу амҩаԥгара ҳазыҟаҵоуп. Адлертәи агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ аҿы имиаскәа Аԥсныҟа аӡәгьы дзааӡом. Иҟоуп дара рышәҟәқәа ргәаҭара ианадхало. Как границу прошли на российской стороне? Слегка с пробками, с задержками, да. Много отдыхающих. Проверяют детей долго. Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылба иазгәеиҭеит, Адлертәи агәаҭарҭатә ҭыԥ аҟны аиасра армариаразы ашәҟәқәа шдәықәҵо, уи азҵаара зыӡбо анапхгаҩцәа рышҟа. Именно с российской стороны на пешеходном переходе более 5 часов люди стояли в очередях. После этого я связывался с руководством Совета Безопасности Российской Федерации. На основании той справки, которая была предоставлена нашей пограничной службой, я обратился письменно Рашиду Гумаровичу, который, в свою очередь, буквально в этот же день, они также письменно обратились к руководству Главного пограничного управления ФСБ Российской Федерации. Понимание всегда было, и реакция была всегда положительная. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Зураб Марганиа дазааҭгылеит Урыстәылатәи рҩызцәеи дареи аусураҿы ицәырҵуа азҵаарақәа шеицырӡбо атәы. Добавлено количество людей, пограничников, да, на российской стороне, и проблема постепенно снимается. Аԥсны Ахада аилацәажәара иалахәыз ирыдиҵеит аԥхын арахь иаарц зҭаху зегьы мыргәамҵкәа аҳәаа иахысыртә аҭагылазаашьа аԥырҵарц. Буквально сегодня-завтра эта тема должна быть снята нашими коллегами из России, создать условия для того, чтобы все возможности по переходу границы были бы совершенно другими. Есышықәса аԥхын заҟаҩы аԥсшьаҩцәа Аԥсныҟа иаауа абиуџьет анагӡашьаҿы анырра ҟанаҵоит. Ҿырԥшыс иаагозар, иҳаҩсыз амзазы Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа наҟ-ааҟ иахысит 835 966-ҩык. Урҭ рахьтә Аԥсныҟа иааз 435-ҩык инарыцуп. Ари ахыԥхьаӡара акыр ирацәоуп узҳәом. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит ареспубликатә политикатә партиа Аԥсны жәлар ракзаара афорум аполитикатә хеилак алахәылацәа. Абри атәы аанацҳауеит аполитикатә партиа апресс-маҵзура. Адырраҭараҿы излазгәаҭоу ала, Аҳәынҭқарра Ахада аполитикатә хеилак алахәылацәа ирзеиҭеиҳәеит атәыла аҩныҵҟатәи, иара убас анҭыҵтәи аполитикатә ҭагылазаашьа. Ахәшьара аиҭеит асоциал-економикатәи, иара убас азинхьчаратә хырхарҭақәеи рҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа. Хаҭала Рауль Ҳаџьымба аҳәамҭа злаҟаиҵаз ала, арҭ ахырхарҭақәа аҳәынҭқарра аҿиареи аҳәаанхыҵтәи ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара аус арӷәӷәареи рҿы акрызҵазкуа акы акәны иаанхоит. Ҳара иҳазҳадкылом ааигәа мрагылара инхо ҳџьынџьуаа ишрыхәҭам ала рзыҟазара. Ҳара ҳмилаҭтә интересқәа рыхьчара урҭ реиҳараҩык рыхәҭа ӷәӷәа аларгалеит. Убри аҟнытә, урҭ аус зуа ҳтәыла азакәанԥҵара инақәыршәаны Аԥсны ауааԥсыреи етноск иаҵанакуа аԥсуа-абаза жәлар зегьы зинла ираҟароуп, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада. Аҳәынҭқарра иалнаршом ҳџьынџьуаа ишрыхәҭам рызныҟәара, ргәы анырхара. Зхатә интересқәа ирызхәыцны, ҳџьынџьуаа рҭоурых ԥсадгьыли дареи еиҟәызҭхарц зҭаху, урҭ ажәлар ирҿагыло политика мҩаԥыргоит. Аҳәынҭқарра ахада агәыӷра ааирԥшит Аԥсны жәлар, иара убас атәыла анапхгара ус еиԥш ихәыцуа аполитикцәа ргәы иҭоу анагӡара рылдмыршап ҳәа. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара еизамҭанатә асессиа аилатәара. Ирылацәажәеит еиуеиԥшым азакәанқәа рпроектқәа. Иахьа инаркны адепутатцәа еизамҭанатәу рыԥсшьарахь ицеит. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны Жәлар Реизара еизамҭанатәу асессиа аилатәара. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылан 15 зҵаара инареиҳаны. Урҭ рахьынтә азакәан апроектқәа ԥшьба дрыхцәажәеит апарламент хеилак аиҳабы Натали Смырԥҳа. Еишьашәалоу азакәан апроектқәа ҩба, ашәахтә қәҵараҿы апатент система азакәан апроекти, ашәахтә қәҵаратә система иалкаау аусхкаҿы иҷыдоу ашәахтә ақәҵаразы азакәан апроекти рыдыркылеит ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Рассматриваемый проект включает в себя изменения, направленные на определение механизма возмещения НДС, а именно устанавливает порядок подтверждения права на получение возмещения при налогообложении при ставке 0% и определение перечня документов, необходимых для этого. То есть при ставке 0 есть возможность возмещения налога НДС. В частности, изменения касаются также и строительно-монтажных работ для собственного потребления, а именно уменьшение налоговой нагрузки путём отсрочки по времени момента определения налоговой базы. Имаҷу, насгьы бжьаратәы абизнес знапы алаку аусҭгылаҩцәа рыцхыраара иазку азакәан апроект акәзар, ирыдыркылеит актәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр апаспорт-визатә ҟәша аусушьа агәаҭаразы иаԥҵаз акомиссиа иалахәхаз адепутатцәа рсиа шьақәырӷәӷәан асессиаҿы. Аԥсны атәылауаҩразы азакәан аԥсахрақәа аларгалеит Жәлар Реизара адепутатцәа. Уажәтәи азакәан излаҳәо ала, ҳтәылауаа рзинқәа иахьынӡахәҭоу иахьчаӡом. Адепутат Валери Агрба Аԥсны атәылауаҩра зыхәҭоу ауаа рзинқәа ирыцҵатәуп иҳәеит. Ҳреспублика ашьауӷатә кодекс аԥсахрақәа алазгало азакәан апроект ахәаԥшразы ирыдыркылеит. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рхылаԥшразы иаԥҵоу апарламенттә комиссиа аиҳабы Дмитри Дбар дазааҭгылеит, иарбан ԥсахрақәоу азакәан иалагалазарц ахәҭоу. Комиссия, которая была создана по незаконному обороту наркотиков и психотропных веществ практически год назад, тесно работала со всеми ведомствами Республики Абхазия, и мы посчитали нужным внести некоторые изменения. Добавили штрафные санкции и сроки в некоторые статьи. Ключевое изменение сделали в части третьей статьи 224 прим. 1, изложить в следующей редакции: «Наказывается пожизненным лишением свободы или смертной казнью с конфискацией имущества». Адепутат Валери Агрба арҭ аԥсахрақәа дышрықәшаҳаҭу аарԥшуа иациҵеит, арҩашьыгатә маҭәашьар злаҵаны аԥсҟы зку иакәзар, 600 000 мааҭ ахараԥса идыршәартә азакәан аԥсахра шалагалатәу. Раньше ввоз-вывоз наркотиков был в статье контрабанда, мы его выделили отдельно, в отдельную статью, и санкция предусматривала максимальный срок лишения свободы, то есть до 15 лет. Но на эффективность это не повлияло, и количество ввозимых наркотических веществ оставалось прежним. Поэтому усиление санкций, а именно возможность за подобный вид преступления получить пожизненный срок либо высшую меру наказания, на наш взгляд, это должно повлиять и остановить процесс распространения наркотических веществ на территории Абхазии. Агәаҭарақәа, абригь ацныҟәарақәа аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, абра хәыҷык нас ҳара абри ауголовный кодекс ҳазаҳхәо хәыҷык ихеиқәымшәо ыҟоуп. Убри аиашарагьы зегь маншәалоуп, ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, адгылара ҟаҳҵарц. Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы Аԥсны арратә усбарҭа ахантәаҩыс далырхит Свиатослав Саӷариа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иара убас иахьа имҩаԥысит аминистрцәа реилазаараҿы изанҭанытәу реилатәара. Амшхәаԥштәы аҿы иқәгылан 39 зҵаара. Раԥхьатәи азҵаара аветеринартәи афитосанитартәи хлаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс Алмасхан Қьецба иҟаҵара иазкын. Ари азҵаара зегьы ақәшаҳаҭхеит. Аҩбатәи зҵаараны иқәгылан аминистрцәа реилазаара иамоу арезервтә фонд ахарџь ашықәсактәи аӡыбжазы аныхразы аҳасабырба. Аизараҿы ирыдыркылеит аминистрцәа реилазаара иаҵанакуа асаит аҟны икьыԥхьӡарц аҳасабырбазы аинформациа. Амш аусхәаԥштәы аҿы иқәгылаз азҵаарақәа рахьынтә иҟалеит адкыларазы аамҭа зҭаххаз. Урҭ иреиуоуп аҳәаа Урыстәылаҟа иахырго аалыҵқәа рҳазалхратә хәыԥса аларҟәра иаҵанакуа. Хаҭала, арасазы ашәахтә хә-мааҭк рыла аларҟәра, аҳәаа аҩганкраҿы ахәԥса иҟараны аҟаҵаразы азҵаара ықәгылан. Орех в скорлупе 10 рублей и очищенный от скорлупы орех 15 рублей. При экспорте в Российскую Федерацию 1 и 2 рубля соответственно. Предлагается сократить размер пошлины, получается, с 10 до 5 рублей и с 15 до 10 рублей. Просим поддержать данный проект. Ари азҵааразы игәаанагара иҳәеит Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа. Аминистрцәа реилазаара ирыдигалеит араса ашәахтә ахшәаара иҵегь ахә армариара, 6-мааҭк ирыцқьоу азы, 3-мааҭк ирыцқьам азы. Аха аҵыхәтәан абжьыҭирала аԥыжәара агеит аԥхьа зыӡбахә ҳәаз ахәқәа ишьақәыргылоу ахәԥса 5-мааҭк агырхара. Абасала, игәылху араса 10-мааҭк, игәылхым 5-мааҭк ахшәалатәуп аҳәаа ахгаразы. Анаҩс иалкаахаз зҵаарахеит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны былтәы ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны рхашәала Аԥсны аҳәынҭқаррахь ииагахарц азы. Кабинет министров постановляет государственной компании «Абхазтоп» перечислить в полном объёме в республиканский бюджет прибыль от долевого участия в ООО «РН Абхазия» за 2018 год. Контроль за исполнением настоящего постановления возложить на вице-премьера, министра финансов Нанба. Ишьҭыхыз ари азҵаара аминистрцәа реилазаара ирыдыркылеит. Уимоу, Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа иҳәеит, Аԥсны абиуџьет ахь Аԥсны былтәы иаланагало аԥара хархәашьас иаиуа. Уи аԥара иалнаршоит Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳаблахь иуназго амҩа аиҭашьақәыргылара. Иқәҵахоит акаҭран Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориал аҟынӡа. Анаҩстәи азҵаара азкын амедицина, атәанчаҩцәа рзы зыда ԥсыхәа ыҟам ахәшә қәырсиа ашьақәырӷәӷәара. Реализовывать жизненно необходимые, важнейшие лекарственные средства пенсионерам в соответствии с утверждённым перечнем по предъявлению пенсионного удостоверения ниже розничных цен на лекарственные средства стоимостью до 500 рублей включительно на 25% и свыше 500 рублей на 20%. Организовать соответствующее ведение учёта лекарственных средств, выдаваемых этой категории граждан, а также Государственному комитету по стандартам, потребительскому техническому надзору совместно с Минздравом и МВД обеспечить регулярный мониторинг и контроль за оптовыми розничными ценами на лекарственные средства, которые определены в соответствующем перечне. Прошу вас поддержать данное постановление. Убасгьы агәабзиарахьчара аминистр иҳәеит, ишаԥҵахо, ишьақәдырӷәӷәаз зыда ԥсыхәа ыҟам ахәшәқәа рыхәԥса ахылаԥшра алзыршо аусбарҭа. Убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа актәи агәыԥ иаҵанакуа рзы еилых ҟамҵакәа инеибеиԥшны ирзыршәаларц мызкахьы 10 нызқь мааҭ аԥара. Мы здесь принимали решение об установлении ежемесячного пособия инвалидам первой группы, так называемый критерий А, персонально отдельным инвалидам. Таких получателей сегодня у нас 44, но, однако, инвалидов первой группы ещё более 210 человек у нас. для того, чтобы все инвалиды первой группы получали одинаковый размер пособия. Мы предлагаем отменить предыдущие все решения и с 1 июля 2018 года установить всем инвалидам первой группы Отечественной войны народа Абхазии ежемесячное пособие в размере 10 тысяч рублей. Амш аусхәаԥштәы аҟны иқәгылаз 39 зҵаара рахьынтә зҵаарак рыдрымкылаӡеит. Даҽа зҵаарак зынӡа амш аусхәаԥштәы аҟынтәи иамхын. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыԥсҭазаара далҵит Зоиа Цуна-иԥҳа Аҩӡба. Зоиа Цуна-иԥҳа аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы аусура далагеит 70-тәи ашықәсқәа рзы Аԥснытәи АССР астатистикатә усбарҭа аекономист еиҳабыс. 1983 шықәса инаркны 92 шықәсанӡа Аԥсны аҳәынҭқарратә статистика аҟәша еиҳабыс дыҟан. Нанҳәа мза 1992 шықәсазы диасуеит Аԥсны аиҳабыра рекономикатә комиссиахь. Анаҩс 1994 шықәса рзы аусура далагоит аекономика министр ихаҭыԥуаҩыс. Аԥсны астатистикатә усбарҭа еиҳабыс дыҟан 2014 шықәсанӡа. Ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра астатистика аиҿкаара Зоиа Цуна-иԥҳаи уи напхгара ззылуаз аусбарҭа аколлективи ирыбзоуроуп. Аԥыза-министр Геннади Гагулиа идҵаҟаҵарала иаԥҵоуп аиҳабыра комиссиа Зоиа Аҩӡԥҳа лыԥсыжра аиҿкааразы. Уи хантәаҩра азиуеит аекономика министр Адгәыр Арӡынба. Зоиа Цуна-иԥҳа Аҩӡба анышә дамардоит Ахәаша Ешыра ақыҭан. Зоиа Аҩӡԥҳа Цуна-иԥҳа дуаҩ бзиан, аусураҿы дыԥхьагылан, еснагь лнапы иануҵаз нагӡаны иҟалҵон, иҟалымҵаӡакәа даӡӡомызт. Лара илҭахын аиашара, еснагь диашан, ииашаны ацәажәара лҭахын. Лусураҿы иашарак ахьыҟам хәахәарак даҿагыланы дықәԥон еснагь. Зоиа луаажәлар рҿы бзиа дырбон цәгьала, лусураҿы бзиа дырбон, избан акәзар, лусура бзианы иҟалҵон, абри астатистика аус ахьылуаз лара лаҟара аус бзианы иазызуаз аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Сара дысгәылан, ҳаигәылацәан, даныхәыҷыз аахыс дыздыруан, аҵара бзианы илҵон, аламыс лыман, раԥхьа иргыланы ауаҩра лылан, иахьа даҳԥхеит. Ҳгәы иалоуп зегьы. Сара раԥхьа иргыланы сгәы иалоуп. Сгәыла гәакьа лакәын. Еснагь лара слықәгәыӷуан. Аха иахьа аԥсҭазаара убыс адыруеит, илзымдырӡакәа, лгәы лҽанӡамкәа, ҳаргьы ҳгәы ҳҽанӡамкәа лыԥсҭазаара далҵит. Лыԥсаҭа бзиахааит! Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аҿар рлагер «Трамплин» агала-концерт. Ари афестиваль Аԥсны раԥхьаӡа акәны еиҿкаауп. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит ахәыҷқәа рзы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Ашәаҳәара, ахореографиа уҳәа хырхарҭала иеиуеиԥшым абаҩхатәра злоу ахәыҷқәа рзы еиҿыркаауа амастер-классқәа. Урҭ рыҽрыладырхәырц аҭагылазаашьа рзаԥҵан Аԥсны араионқәа рҟынтәи еиԥш Урыстәылантә иааз аҿаргьы. Ҳтәылаҿы ас еиԥш иҟоу алагер амҩаԥгара алыршахеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа ицхыраарала. Мышқәак раԥхьа ҳхәыҷқәа рхы аладырхәит мастер-класс по сценической речи ҳәа зыхьӡу. Ас еиԥш нас алшарақәа еснагь иҳамаӡам, убри азыҳәан ҳзын игәахәара дууп, хаҭала ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы ари аҩыза афестиваль ахьымҩаԥысуа. Нас уи адагьы ахәыҷқәа егьырҭ аколлективқәа рҟынтәи ҳара ҳхәыҷқәеи дареи еибадыруеит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ишәшьуеит, иналак-аалакны ақәа леира алшоит, идыдуеит. Уахынла 30, 25, ҽынла 27, 32 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит.